ngahe papa kubita kabiri uteka kabiri. Bila uwepo wako Yesu, Mwana yacuwe Kristo mwana w'Imana, imbaraga zawe zirakomeye, cyubahiro cyawe wewe umetukuka dunia yote nzima zaidi ya ufalme wote. Ee Mungu wewe wa majeshi, wewe umetukuka dunia yote nzima zaidi ya ufalme wote. Ee Mungu
mikoro. tuzamura amaboko buke. Hallelujah. Hallelujah. Tekereza ngo ni ikindi. Hano hari abavuga butumwa benshi twatumiye n'abandi. Hari abaririmbyi benshi twatumiye n'abandi. Hari abacuranzi benshi twatumiye n'abandi. Imana baheze umugisha mwinshi. Kozaho hari aho twavuganye n'umwungeri tugeza tutarenza muyobozi. Tuhageza ndagukoraho. Ndabekinga gusa. Asante. Tera nacurange masaha yagiye. Hanyuma Oye naregere. Yes.
ukagira diferana mikutano ya ministeri, ukagira diferana makutano ya matorero. Bwana asifiwe sana. Ubunye no uheza habe no muririmbyi nkuyu mucuranzi wacu hanga tugira niwe muhanga tugira muri no isozi yo hino yose gucya nkahagati. Bwana asifiwe sana. Irashobora kumugora. Bwana asifiwe sana. Ariko mubenka batubenka bahudumye kanisa cyose ni ryacu kuza tugera hara tukagera hara tugasohoka usibye ko kutambutse twose mbanki barabarangira ngo nene. Bwana asifiwe sana. Tubenka bahudumya amaterana shike mitima y'abantu hari abantu bari bakiri muhira hari abandi bakiri mu mabara batekereza ibyo bari barimo babenka bashika mu materaniro. Nakwe tubone kwiheza umuyobozi tuzamure cyubera gatoya. Haleluya haleluya. Haleluya. Tubenka bazamure cyubera abateranye. Dendera papa, dendera gato. Dira gato. Muriana mbereke. Moze fata senti ngwereke. Fata senti. Curange uko twaraye aho twaraye. Hanyuma utebuka ko ashitse soke uje kureba umvuga butumwa nimba aza uremenya ko bimeze hanze. Kwero ko neje president nawe ukaba vice na ko nawe ufite uzoyoboye. Kurikirana umvuga butumwa kuko saa moya zirageze umvuga butumwa ataraga mu kanisa. Menye uko bigenza. Bwana asifiwe. Haleluya. Niko kwiza. Buri kintu cyose kuja ku murongo twagomba kubuzina tutazi gahunda zabaye. Hari mpanuka bayabaye tutabizi cyangwa abaye ikindi kintu. None gusohoke bizo bintu ubikurikirane n'abandi ba protocol bari hano mukurikira ico kintu mwatsa amamodoka yose ari hano muje kuzana umuvuga butumwa. Sama haleluya. Haleluya. Nuko twabanyira igiterane. Siko imeze. Utabuka yatsa amamodoka yose ari hano nayandane muri meri mwifashishe ibintu zose muvuga butumwa ze hanyuma ibintu bigende neza. Siko imeze. Bwana asifiwe. Ahimidiwe Yesu Kristo. Ukomvuza nabe? Vuza nabe? Oya twoko turasirimba ariko imitima n'ubundi ntiyitse. Kumva butumwa tarashika jewe umutima uri mu kirere. Ko ndabyina nkumva ko ndabyina ko kwicuma. Yagize zimpanuka byagenze gute. None ngo mushake abantu ba murebe tumenye amakuru. Kandi amakuru twegeranye amateraniro. Hari abantu bazamaye gamiririya mureke kwegamira muze twegereza amateraniro neza. N'umushitsi naza tubone ukuntu tumeza agatuta ariko twegerezanye. Turatanga se programme gute mureke twegereza amateraniro tuyegeranye turakuntu bigenda. Ko turabuzina ariko bona nyine ntiturahura. Mureke duze gisirimbana imitekerereze maze ibintu bigende neza. Hanyuma Olivier nawe areba amato. Nimba nawe utagiye ureba amato. Ntari yose ukorogoshore turangare. Moses nawe ari besenti nayinanirwa ndanyuzwa raho ngaho mupasanya ama flash n'ibindi iyatakaye muri pad muyizane pad iri Mexique nahe yigire hino gitarana cyacu ndicomera nk'icyaboboke turabayumbe bahuye bangana gutya. Curanga papa curanga sasa twumva ukuntu ibintu biri. Yes. Chimani iyo njemba bwira Nabonye gisaniro Chimani tame iyo njemba bwira iyo mana yaremye ijuru n'isi abiba misero ayo wewe iyo mana yaremye ijuru n'isi abiba misero zubatswe n'abantu amaboko y'abantu yagira icyo ayifasha iyo nyiri imbaraga
cyane. Imana ibaho umugisha, nimwicare mwicare, murabikoze neza, data bagire neza. Rero katwakire umuririmbyi wacu atambuke ndutira tuvugane amaboko, kubera ko muba mwajega nta kindi kintu, cyane cyane abayumbi mwebwe mwamusirimba ko ndababona, umuntu ucapa ko ndabona ko ndabareba. Semeni haleluya, haleluya, twikirize haleluya, haleluya. Pasiteri yatinze ariko mukanya araje, timugire ikibazo. Araje kabisa kandi ntaranatindaho cyane nyine byo gukabya. Umwanya we n'uje kugera araba yageze hano. Hari ni mugoroba unaniwe bagufashe ada kurikije amategeko igestemani warunaniwe ariko byari ngombwa upfe, byari ngombwa kucungurwa, ariko byari ngombwa ngupfe, byari ngombwa kucungurwa. Hari ni mugoroba unaniwe bagufashe ada kurikije amategeko igestemani we warunaniwe yo, ariko byari ngombwa gupfa, byari ngombwa bagukubise bakora inkoni ibabasa, bakwambitse ubusa bakurega ibinyoma baragushinyagurira yo, kandi bakubeshera, bagukubise bakora ikoni ibabasa, bakwambitse ubusa bakurega ibinyoma baragushinyagurira, kandi bakubeshera, ikicatumutekiza kandi ijambo ryawe rikiza, ikicatumutekiza kandi ijambo ryawe rikiza. Mbese ko wari kuvuga rimwe umuriro ukamanuka bagasha, mbese ko wari kuvuga rimwe umuriro ukamanuka bagasha, iyongera kuvuga ngaho zikamanukira rimwe we, iyongera kuvuga ngaho zikamanukira rimwe. Ibyo byose warabiretse kugira ngo ucungure, ibyo byose warabiretse kugira ngo ucungure. Niba hari umugabo warenganye ku bwanjye, Yesu yararenganye. Niba hari umugabo warenganye ku bwanjye, Yesu wanje yararenganye. Bagukubise bakora ikoni ibabasa, bakwambitse ubusa bakuraga ibinyoma baragushinyagurira,
ntibakubeshera niki cyatumye utikiza kandi ijambo ryawe rikiza icyatumye utikiza ijambo ryawe rikiza mbese ko wari kuvuga rimwe muri rukamanuka bagasha zikamanukira rimwe ongera kuvuga we ngaho zikamanukira rimwe ibyo byose warabirenze kugira ngo ucungure ibyo byose warabirenze kugira ngo ucungure kipenzi yangu Yesu, roho yangu yakutamani El Shaddai, tundani nalofanya moyo wangu Yesu, rafiki yangu ewe rafiki, macho yangu yameona upendo wako Yesu, rafiki yangu wa karibu. Ewe rafiki, macho yangu yameona upendo wako Yesu, rafiki yangu wa karibu. Asifiwe sana. Tuzamure amaboko aheke. Haleluya. Ese mwebwe wonti muzamuzamura. Muzamura namwe ndagira ntacho bitwaye. Muno nta wundi muntu ugira icubahiro usibye Yesu. Yesu wenyine ni ugira icubahiro. Amaboko tuyahetse. Semeni haleluya. Ibyiza gukorera Imana iminsi yose muri ubu buzima, ni byiza kuba mu nzu yawe iminsi yose muri ubu buzima, ni byiza gukorera Imana iminsi yose muri ubu buzima we. Byiza kuba mu nzu yawe iminsi yose muri ubu buzima we. Ni byiza gukorera Imana yacu iminsi yose muri ubu buzima we. Ni byiza kuba mu nzu yawe iminsi yose muri ubu buzima. Haigwa mu nzu yawe Mana we. Haigwa mu nzu yawe Mana we, nta rubanza nzabatsinda. Haigwa mu nzu yawe Mana we, nta rubanza nzabatsinda. Haigwa mu nzu yawe Mana we, nta rubanza nzabatsinda. Haigwa mu nzu yawe Mana we, nta rubanza nzabatsinda. Haigwa mu nzu yawe Mana we, nta rubanza. Turirimbane namwe gutyo. Haigwa mu nzu yawe Mana we. Haigwa mu nzu yawe Mana we. Haigwa mu nzu yawe Mana we, nta rubanza nzabatsinda. Amen. Hallelujah.
Ame haleluya, haleluya, tuzibera mu mahema yawe. Ame haleluya, haleluya, tuzibera mu mahema yawe. tungana aboneyemo umwanya Imana yo mu ijuru imuha umugisha. Araprofite nagaruke icyo twavuganye ntiyagikoze. Haleluya. Yemwe haleluya. Semeni haleluya. Tuzamura ibiganza duha Imana icyubahiro. Oh. Gorigota ku giti niyo Yesu yabambiwe ai goturo kuda Konzaba ukonzaba dikose Yesu nzagusi. Konzaba ukonzaba dikose Yesu wanje Yesu nzagusi. Tutatawala tena, tutatawala tena. Bwana tawala tena, tutatawala tena, tutatawala tena. Na Baba tawala tena. Muza abantu bakeya. Ai tawala na Baba. Bila uwepo wako Yesu hatuna nguvu. Ndani yako ewe Yesu twapata nguvu. Bila uwepo wako Yesu hatuna nguvu. Ndani yako ewe Yesu tutatawala we, tutatawala tena, tutatawala tena. Kima ai tawala tena, pamoja naye tutatawala.
pastor. Inyana ukuri. Ngahe papa. Kubita kabiri uteka kabiri. Bila uwepo wako Yesu, ndani Mwicare ntangeza haleluya. Twazamura amaboko amateraniro yose. Ariko Mana yacu ni nziza ye. Haleluya. Bwana sifiwe. Bongera tuzamura amaboko. Dushimira Imana. Tutatawala tena bila uwepo. Tuhaibona hatarimo presence y'Imana tworuha. Ariko ibi bintu twadukorano mwaye mubona twatugira gutya hatarimo Imana, hatarimo presence y'Imana. Aye wawa mwokoresha imbaraga zose, ariko mwokoresha imbaraga z'umubiri amaze mukaruha. Ariko iyo harimo uwepo wa Yesu, ariko haleluya, haleluya, dukomere Imana yacu amashimwe.